malä kɛ nhiam kä naath ti liŋ kɛ ruacni kä Nuer Online TV. Mi ɛ ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ, go̱rɛ ɛn ɣöö ji̱n bi jɛ nyuak kɛ naath tin kɔ̱kiɛn. Go̱rɛ bɛ ɛn ɣöö ji̱n bi subscribe, kiɛ bi nhɔk ɛn ɣöö ji̱n bi ca̱ru bi jɛ kui̱ŋ piny kɛ kɔr kä mi ci lɛr ci jɛ liŋ. Ɛ lɛr ban liŋ ɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ca lat ɣöö dee ni Unified Force ti cuɔp kɛ 2015 cikɛ cop kä Malakal kɛ tetkiɛn ɛ thil mɛc. Ɛ jɛn lɛr dan ban liŋ ɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Dec ni Unified Force tëë pay la̱th lɛt, ca lat ɣöö cikɛ cop rɛy wec kä Malakal kɛ tetkiɛn ɛ thil mɛc, ɛ jɛn dan ban liŋ ɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Banɛ tin diaal in kɔn duɔ̱ɔ̱p dan bakɛ la̱th lɛt kɛ jɛ kiɛ ŋu ca lɛl ɛ kumɛ South Sudan kɛ kui̱diɛn banɛ jɛ liŋ kɛɛl kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Go̱rɛ ɛn ɣöö ji̱n bi jɛ nyuak kɛ naath tin kɔ̱kiɛn tin kɔn in nhɔk ɣöö dee lɛr yɛ liŋ kɛ thoŋ nɛn ti naath. Ca lat ɛn ɣöö ci dec ni Unified Force ti cuɔp kɛ 2015 cikɛ cop kä Upper Nile kä Malakal kɛ tetkiɛn ɛ ka̱n moc kɛ mɛc, kä naŋkɛ kɛ rɛy wec kä Malakal kɛ kui̱ malɛ mëë ca tha̱a̱ny kɛ ruɔ̱n 2018 ëëdan. Ɛ rɛy dec ni tɔ̱tɔ̱ ca lat ɛn ɣöö te dec ni South Sudan People Defense Force tekɛ thi̱n, kä ca lat ben ɣöö te dec ni SPLM-IO tekɛ thi̱n, kä te dec ni SSOA kiɛ SSOA tekɛ thi̱n. Ca lat ɣöö cup kɛn rɛy wec kä Malakal kɛ cäŋ kä 3 kä juɔk ɛn pay wä. Ca ram ɛ la lɛri SPLM-IO ni Colonel Lam Paul, cɛ lat ɛn ɣöö ci dec ni tɔ̱tɔ̱ cikɛ cuɔp kiɛ dec ni Unified Force cikɛ cuɔp rɛy wec kä Malakal, cɛ jɛ lar ɛnɔnɔ. Cɛ lat ɛn ɣöö kɛn dec ni tɔ̱tɔ̱ ɛn täämɛ kar rɛy wec kä Malakal ɛn wi̱ni. Ca lat ɛn ɣöö kɛn dec ni lip kɛn ruac ɛn bi ben ni kä kua̱r tin di̱t kä Juba, kä kuäär Salva Kiir Mayardit kɛnɛ Doctor Riek Machar Teny kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛn ba kɛ la̱th lɛt kɛ jɛ. Cɛ lat ɛn ɣöö mi dee kɛ jääny ɛ ca kɛ mat la̱th lɛt dee rɛ jiäk ɛlɔ̱ŋ, kɛ ɣöö kɛn dec ni go̱r kɛn mɛc kä go̱r kɛn kuän kiɛ yio̱w tin dee kɛn la̱t kulɛ tok kɛ kɛ, kiɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛn dee kɛ naŋ rɛy wec kä Juba kɛ jɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dee kɛ wä la̱th lɛt kɛ jɛ. Ca lat bä Colonel Lam ɛn ɣöö Juba lip kɛnɛ Unified Force ɛn dɔ̱diɛn bä mi bi cop ɛn wi̱ni, kä ɛn Unified Force ɛn dan ɛn jiɛn rɛy wec wi̱n tin kɔ̱kiɛn ɛn kɔn ɛn ba naŋ rɛy wec kä Juba ca lat bikɛ jiɛn rɛy wec kä Bahr el Ghazal kɛnɛ Unity State, kä ba dec ni ti cop kɛ 215 nööŋ bä kä muɔm gua̱a̱th ɛn ŋi̱eec kɛ kɛ thi̱n kä Leer County kä Unity State. Ca lat ɣöö cikɛ wä tok kä Juba kiɛ cikɛ wä kä Juba a tok kɛ cäŋ kä 2 kä juɔk, cikɛ jiɛn rɛy wec kä Panyijiar, kä ba naath tin kɔ̱kiɛn bi kɛn kɛ wä nyɔk kɛ käni kä Bahr el Ghazal, kä bikɛ dec ɛn dɔ̱diɛn wä nyɔk kɛ käni kä Malakal, kä bikɛ wä kä Juba kɛ kɔr juɔk kä mɛn bee. Ca ruac ɛmɔ ca jɛ kueŋ piny. Ɛn Unified Force ɛ kɛn dec ni tëë liɛp kɛn nikɛ kɛ kui̱ malɛ mëë ca tha̱a̱ny kɛ ruɔ̱n 2018. Ca lat ɣöö ca kɛ thuŋ la̱th lät, kiɛ ba kɛ la̱th lät kɛ kɔr gua̱a̱th ɛmɛ kɛ gua̱a̱th ɛ dan ca guäth ɛ kɔn bikɛ wä thi̱n, mi ca kɛ jek. Unified Force ɛ jɛn i̱ dan i̱ ca lat ɛn ɣöö mi ka̱n kä kɔn la̱th lät ɛ thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi ca kɛ la̱th lät kɛ jɛ, thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi bi mal bɛ ben rɛy wec kä South Sudan kɛ jɛ. Kɛ ɣöö kɛn la̱thkɛ kɛ lät kɛ ɣöö kɛn ala ŋäc kɛn ɛn ɣöö kɛ naath ti bi mal bi kɛn nööŋ rɛy wec kä South Sudan. Kɛ kui̱c ɛmɔ ca̱r yɛn kɛɛliw ɣöö kɛn ci kɛn ŋa̱c ɣöö kɛ naath cɔal kɛ National Army, kɛ naath ti bi gaŋ ni wec, ci kɛn bi cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ Kiir Mayardit, kä ci kɛn bi cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ Doctor Riek Machar Teny, kä ci kɛn bi cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ SSOA buɔ̱ndɛ, kiɛ thil ram bikɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl, duŋni ɣöö bikɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ wec South Sudan, kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ dan bi mal bɛ ben kɛ jɛ rɛy wec kä South Sudan. Kɛn dec ni ti ca kɛ ŋi̱eec kɛ kɔr gua̱th mi ci wä, ko la̱tdiɛn ɣöö bi kɛn South Sudan bi kɛn ɛ nöŋ mal kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ dan ɛn by election kiɛ kueny gui̱ni ba jɛ la̱t kɛ jɛ. Ɛn täämɛ ci dec ni tɔ̱tɔ̱ cikɛ cop, dec ni ti cop kɛ 2015 cikɛ cop rɛy wec kä Malakal, kä ba tha̱a̱ŋdiɛn ba kɛ nyɔk kɛn kä Bahr el Ghazal ce̱tkɛ min cia liŋ, kɛ tha̱a̱ŋdiɛn kä Unity State, kɛnɛ guäth diaal kɔ̱kiɛn ɛ tɔ̱, kɛn diaal ba la̱th gua̱a̱th kɛl kä ba kɛ naŋ kä Juba kiɛ gua̱a̱th dan ɛn ba kɛ nyuɔ̱th lätkiɛn thi̱n. Nɛmɛ ɛ jɛn dan ca lat kɛ ɣöö kɛn dec ni diaal ti thilɛ mec ti ca ka̱m kɛ kiɛ ti kɛn kɛ tetkiɛn, thilɛ mi dee kɛn ɛ gaŋ wec kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Nɛmɛ ɛ jɛn lɛ dan di yɛ liŋ ɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ji̱ ram ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ, go̱rɛ ɛn ɣöö ji̱n bi jɛ nyuak kɛ naath tin kɔ̱kiɛn, kɛ ɣöö nhɔk kɔn ɣöö dee lɛri dee kɛn ɛ wä gua̱n thi̱n kɔ̱kiɛn go̱r kɔn kɛ dee kɛ wä thi̱n. Go̱rɛ ji̱n bi jɛ nyuak kɛ naath tin kɔ̱kiɛn, ɛ jɛn gua̱a̱th dan di kɔn cuɔ̱ŋ thi̱n, bia tekɛ mal. Bye bye. ti bi lony thi̱n. Kumɛ dee mi wee wec thilɛ ram bi cuc thi̱n. Thilɛ gan mi bi cuc thi̱n.